Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain, aijja onorár muúntu ekkán emarjensi hóbor loiré házir óiyum, hás gorí aijjar din tarík óilde 14 tarík januwari 2025. Acá gorómor onorá hóbororé fursot saiban ar saiyóre bidiyó céar mari diban, fottí ekzonoré saibólla cúzuk gorí diban. Añára onorá zani de giyé de 7 tarík lóti, yaáni januwarir 7 tarík lóti óre zendilla niki Amerikar Kelifóniya zaga asé, yiánor mazé oin uçíyoré faárottú becá-becí górbari ókkol héndilla luksan óigiyoi, ar dase manúic ókkol becá-becí oinot furi giyói, héndilla manúic ókkol mori giyói, ar dase zaga hénanor mazé aij foijjonto becá-becí kucíc gorédde Amerikar hókumote, kintu oinoré niyai nofarér, Allar kudurotittú dóijje dé oin ibáre. Kiyólla hoilé sailé zibá niki hás gorí Holiwudor ektar zibár nam niki Los Angeles buli hoó zibá asé, ite dase zendilla niki Folostinor mamala óiye, mamala híyanor mazé furafuri híte ki accíl, át accíl, híyar fore híte nize baze hoiyé dé ki hoilé sailé zendilla niki Folostin asé, Folostinor mazé ziín niki musolman ókkol asé, itaráre nissé nabud hótom gorí felaibólla buli híte dase héte spich ókkol dil. Híyar fore híte dase aró dhoilla dhoilla ham ókkol goijjíl, hítar górbari foijjonto sák gorí luksan ói giyói. Onorá yián mazé zibá niki Los Angeles buli asé, hítar sóbi onorá dekíba. Ar sinóde báiyain diyó dekíle ítare sinít faribá. Hás gorí mozlumor sukor faní ói diba, Allaye bodda zinda goré. Zendilla niki Folostin accíl, Folostinor mazé zibá niki zedún mamala goijjíl ar Israiloré zedún modot diya foijjíl, iín dase Amerikaye modot dil ar Amerikar át accíl. Kintu aijja mozlum ókkolor dase sukor faníre Allaye bodda gorí nofaríyoré, nogoríyoré ki goijjé, kintu Amerikar zendilla Kelifóniya asé, yiánor mazé Allar kudurotir torfóttu ki gorí félaiye, oin dórai félaiye, ar dase ziín niki Amerikar dec asé, Amerikar decor mazé Amerikar hókumote héndilla Arob decóttu, héndilla Saudi Arobottu foijjonto manúic ókkol loi zaiyóre mosóit ókkolor mazé azan ókkol diya fare, ar dase dua háir gorá fare dé, kintu Allaye dua kobul nogoré. Kiyólla hoilé sailé ítara mozlum ókkoloré, gura gura bacca ókkoloré ze zulum goijjé, ar dase Israiloré tará modot diyoré, ar fous ókkol diyoré, héndilla jaáñs ógera ókkol, héndilla laráir biman ókkol, héndilla ostro ógera ókkol diyoré, ziín niki mozlum koum asé Folostinor mazé, itaráre becá-becí zulum ókkol goijjé, aij foijjonto zulum gorá tó asé. Kintu Amerikar hókumotottú aij foijjonto ki noódde hoilé, taráttu ibrot hásil noódde, ítara ziín niki mozlumoré zulum goijjé, mozlumor sukor faní, iín dase Allaye bodda nogorér, héen hoiyóre hítarattu ki noóiyer, híyan dase buzónor noóiyer, buzónor noónor fore hítara dase Arob kántrittú héndilla manúic ókkol loi zaiyóre, musolman ókkol loi zaiyóre dua gorá der, héndilla asé hítara mosóit ógera ókkolor mazé azan diya far, azan diya faileyó kintu ham noór. Kiyólla hoilé sailé ze dur lame hé dur bize, kiyólla hítara dase mozlumoré zulum goittí nobáfe dé, gura gura bacca ókkolor dé héndilla hospitalor mazé hañdedde, héndilla moredde, añára onorá bicí dekkí. Yar ageyó becá-becí ódde Folostin hoóde híyanor mazé zaga híyanot, yar ageyó héndilla larái ókkol solar, ítara thaime thaime larái ókkol sola fa, ki goré dé hoilé, zendilla niki Jerusalem asé, Jerusalem mazé ze Mosjid Al Aqsa asé, yiánoré ítara hótom goríbolla buliyóre, tarár kobzar bútore héndilla aníbolla buliyóre, Yahudi Nasara ókkol ziín asé, hítara dase ki goré, híyanor girós kúalaiyóre ki goittó sádde, mani híyanoré hótom goittó sár, kintu Allar ottú zodi hótom nogoródde, honó hálotor mazé tará hótom goríba, taráttu ki nái, kepasiti hoóde hénnan nái, ebiliti hoóde hénnan nái. Allaye kessú zalem ókkoloré kessú din cómoi de, kintu thaimororé Allar ordar zedukkún óiye boi, hédukkunor mazé Allaye taráre ki nogorér, sári node. Tóile ehón dase ziyán niki Amerika asé, Amerikar mazé cúru ói giyói, ar dase Amerikar hókumote ar niyai faribó dé, oin íba dahá zar, Allar torfóttu zodi niya dót gile niya zaibó, ar dase ossó zodi tará bicí kucíc goilleyó honó ottór mazé kucíc yían dase kamiyab noóibo. Kiyólla hoilé sailé hítara mozlumoré zulum goittí nobáfe dé tolla, Allar ottú hítararé híyan sebok dedde. Ar dase cúdu híyanor mazé eéno noóde, decór mazé zodi afot bola ailé fir basi nofaré óde héndilla ki ói giyói, kiyólla hoilé sailé héçe musolman ókkol zodi hótara ór, ar kírístanor fúañti fúañti zin hóram maincólla héndilla zodi azab faiyé dót gile firó basi nofaré héndilla, ar dase bait óiye dé héndilla abet ókkol basi nofaré héndilla dahá zar. Acá gorír onorá buzí faijjó buli, añárar hóbor saiyé dé híyanolla buli beca beci gorí añárar hóbor sóiya fúniye laik kom gorí onorá beggúne teil sára cúkuriya. Endilla hóbor ókkol onoráttu faite mone táile añárar fúañti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.